Ja, Leute! Na, ich mach jetzt hier koan Monster-Stunt. Das war so nicht geplant. Ich befinde mich immer noch in der langen Vorproduktion. Meine Stimme is langsam nimmer so ganz. Oh, was war denn das? Is nimmer so ganz auf der Höhe. Aber hey, das passt schon. Ich hab mir gedacht, nachdem wir das letzte Mal ja den Paleto Bay Heist gehabt haben, machen wir jetzt erstmal die Seerennen fertig. Vier an der Zahl gibt es ja. Zwei haben wir schon gemacht. Boah, Junge, das für ein Jump. Da müssen wir mal schauen, dass wir an denen vorbeiziehen können. Kann vielleicht schwierig werden mit dem Wellengang grad. Aber es schaut ganz gut aus. Wir haben hier sowieso mit koam Charakter irgendeinen Vorteil, weil mein Franklin ko ja Zeitlupe unterm Fahren machen, aber halt nur bei Landfahrzeugen. Dann haben wir gedacht, okay, wir stehen hier grad mit Michael relativ in der Nähe. Starten wir gleich mal rein. Zeit nämlich zu die 100 %. Alle vier Seerennen machen tatsächlich. Und sogar eine Medaille gewinnen dabei. Aber, naja, ich sag's immer wieder, wir wollen Gold. Silber ist für Loser. Zielgerade. Finish. Erster Platz, vielen Dank, Dankeschön. Bevor ich's vergiss, ich hab offcam jetzt endlich mal die Map aufgedeckt. Zu 100 %. Und zwar wirklich die 100 %. Nicht diese lappigen 100 %, das heißt, wenn man das Achievement kriegt. Na, na, alles. Okay? Komplett. Hier, komplett am Rand entlang. Einmal komplett außenrum. Alles in der Mitte. Perfekt. Random Evento. Da schauen wir noch grad mal vorbei. Nö, nö. Was für Iger hier weg. Spitze? Na klar. Und ich krieg jetzt was dafür. Sagt er, wenn ich jetzt gleich eine Waffe auf ihn zieh. Oh oh. Scheint wieder ein cooles Random Event. Wuhu! Müssen wir die jetzt auch noch umbringen, oder wie ist das? Ja, haben's. Komm, wo ist der Letzte? Was, wir sind am Arsch. Kollege, du hast mir an der Seite, alles gut. Crazy motherfucker, and the big man came through. This is for you. You earned it. Now. Ich hab gemeint, ich soll einsteigen. Nein! Ich hab gemeint, der fetzt jetzt mit dem irgendwo hin, aber das ist natürlich jetzt auch dumm. Das ist für die! Bam! Klatsche ich ihm außer. Okay, netten Taui abgeholt, warum nicht? Und da ist ja schon das letzte Seerennen. Dann haben wir alle geschafft. So steigt unser 100 % Anzeige. Rayton Canyon. Zieh vorbei, Alter. Zieh vorbei. Oh, shit. Oh, da müssen wir ein bisschen aufpassen. Oh mein Gott. Ich hab den anderen einfach runtergemacht. Das ist natürlich auch geil, gell, wenn man keine Konkurrenz mehr hat. Okay, aber da müssen wir richtig aufpassen, weil du ganz schnell am Land auflegen kannst. Und dann kommst du nimmer ins Wasser und hast eigentlich dann verkackt. Machen wir ein bisschen langsamer einfach. Hoppa! Ja, solange man grad irgendwo durchfahren kann, ist das nicht so das Problem. Aber sobald man irgendwie in Kurven rein muss, muss man schauen. Hoppa! Schau, schau, geht schon los. Ja, jetzt haben wir's eh schon geschafft. Ja. War jetzt auch nicht schwer. Sind auch nicht meine Lieblingsrennen. Mal schauen, wie das mit die Geländerennen sein wird. Ob ich die cooler find. Werden wir dann sehen. Digga, warum spawn ich denn da oben? Das gefällt mir ja mal gar nicht, Mann. Ich hätt einen Fallschirm. Ich kann versuchen, irgendwie irgendwo runter zu springen. Ich mag halt nicht sterben. Ja, wow, jetzt muss ich's halt da probieren, gell? Junge, möchtest du mal chillen? Ey, das ist ja peinlich, was du da machst. Das ist echt nur peinlich. Alter. So, lange Zeit später bin i jetzt endlich hier unten von dem Berg. Keine Ahnung, was des schun widder sei sollt, warum mir jetzt do oben spawnen. Hä? Oh, die Biker! Oder nur oa Biker, warum bist denn du eigentlich so pissed uff mi? Bist du vom Lost MC? War des a Random Event? Anscheinend. Boah, fette Karre. Moin, do sammer. Hey. I thought they deported you. Why do you care? Well, I don't, except that they paid me some money. That must feel good. What a proud patriot. Der Patriotenblues. So, when are they kicking you out? They can't kick me out, stupid man. Why not? My family has been here 200 years. I'm more American than you. Not that it's anything to boast about. Well, I'm sorry. Well, at least you got paid. You know, don't get all serious, okay? Anybody can make a mistake. Perhaps now you want to kill me. Yeah, maybe, old man. Maybe not. You and your Civil Border Patrol friends, you're all the same. Ignorant fools trying to protect something that's not even there. They're not my friends. Spend enough time with them. Yeah, I spend a lot of time with fucking people I don't like, all right? It's one of my favorite hobbies. Civil Border Patrol, man. Fuck you! You wanna fucking die? You don't scare me. You owe my family a great debt. What? Our land is no longer safe. That's not my fault. You're so concerned. Clean it up for me. Your choice. And no, I will not give you 1 cent. Erlege Joe und Joseph. Ich find des irgendwie nice, weil ich hab die zwoa net wirklich mengen. Geil! Hallo, wir sind's wieder vom Heist. Haha. So, dann holen wir mal scheene, ja, die AP-Pistol. I should never have got involved with those nut jobs. Cluckin' Bell. 110 Prozent Fleisch. So, Joe und Joseph. Ganz ehrlich, hat die irgendjemand mengen? Die konnt doch niemand leiden. Komische Typen, eigene Regeln machen. Hey, Joseph, why don't you try that on me? Removed from the gene pool. Stay out of this, you dumb Canadian. Oh, you just made this real easy for me. You make me. Ah? Civil Border Patrol disbanded. You dumb Canadian, jetzt geht's aber los. Gut, perfekt. Dann war's des jetzt mit den komischen Dudes. Jim und Joseph, Joseph und Joe. Jim und Joseph. Scheener Urlaub hier in Sandy Shores. In sandigen Shores. Ja, ich glaab, do mache mer halt doch nur e bissel e normali Story weiter. Oh, man, this place. Schun e ranziger Wohnwagen. Aber hey, Trevor gfallt's. Er hätt zwar die Kohle, aber Trevor about? He's probably out somewhere drinking human blood or eating household pets. He's not that bad. Really? Well, okay, he is pretty bad. But he's got a sensitive side. Oh, yes, he's very sensitive. When he gets his feelings hurt, he's devastated. So what's your story? I ain't got a story. I'm an independent thinker, living out here away from the man. From what I can tell, you're like a high school athlete, living off old glories. You used to be able to manage heat, and now you're worried if your loafers are getting scuffed. Any more bullshit comes out of your mouth, you're gonna learn all about my past glories firsthand. You understand? Absolutely, sir. That came out wrong, all wrong. Tell Trevor the monthly train is coming through. What monthly train? The monthly train. Where have you two been? Getting some fresh air. Talking of beautiful things. Yes, I hear Stockholm Syndrome is very nice this time of year. Hey, watch your mouth, boy, all right? It's always been a dream of ours. The train of dreams. The hell are you talking about? I'm talking about gold. Enough to keep Ron in trailers and you in therapy. Enough so that we can pay off that Mexican and get you back in town, baby! Yeah! This better be fucking good! Ah, Jesus. Ah, man, we've talked about this hygiene thing before, bro. Jo, I invite you into my home, this is how you repay me? It's like living with a fucking horny skunk. Be under Raton Canyon Bridge in a boat. We'll stay in touch on the headsets. Das heißt, wir machen jetzt fett Kohle, also bald. Entgleist heißt die Mission. Ah ja. Alright, so I'm taking a car to steal a boat, stick up a train and get some gold. That's about the size of it. Make it a fast boat. Ah, the logistical mind of Trevor Phillips. So it's like gold bricks on board, right? Sometimes. This is a high-value courier service run by Merryweather. Merryweather. Merryweather? Tranquilo, Mike. This ain't a weapons train. It's goods too valuable to insure for air travel train. Gold. Sometimes gold, sometimes artwork, priceless antiquities. Sometimes enough for you, me, Ron, everyone. Fine. Like a mirage in the desert. Here's my train. Choo, choo! Geil, weil wir fetzen jetzt da rüber und versuchen, auf den Zug zu kommen. We'll need some bombs. Okay, I'll pick 'em up when I'm back at the trailer. Back at the trailer? Where are you? We got work to do. Yeah, I know. That's why I'm getting changed. Wow, whoa, whoa, getting changed? What Oh nein! turned into? I'm gonna take it! Hold up! Ich hab's nicht geschafft. Okay, wir haben aber noch ein paar Chancen. Don't leave without me! Ja, Mann! Yes, yes! Shit, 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 shit! Hä? Der ist einfach weitergefahren! Das fühl ich jetzt grad gar nicht, hallo? Ich war oben. Er fährt weiter. Schau, ich war doch schon. Ja, jetzt macht er genauso. Hallo! Ich hab nicht mal was gemacht! Ich spawn sogar da oben. Ich fahr jetzt einfach Vollgas durch. Ist mir so egal. Alter. Das is mal wieder schwere Geburt gewesen, Mann. Hoppa! Aber es ist schon wieder so eine Trevor-Aktion. Da kann Gold drin sein, aber vielleicht aber nicht. Mann! Aber ich hätt nix dagegen, wenn wir wieder ein bissel cashen, Mann. Aber Franklin ist nicht dabei. Bumm. There's a new conductor on this train. You on the water? Sure, just caught a fish. Let me know when you need me. Gut it, eat it, be under that fucking Ja, ich geb einfach mal nur Gas. Go past Paleto Station, whole of Merryweather's gonna be onto us. Ja, ich fahr einfach mal gradaus durch. We've been rerouted. Sorry. Ciao, ciao, Paleto Bay. Em, Em, I ain't far out. You under the bridge? Approaching the inlet now. I'm powered through to the bridge. Ah. Back to Michael. Okay, nice. How you doing? I'm living the life, my friend. This is quite a spot you picked. Enjoy it now, because it's about to start raining fire. Oh well. Okay. Oh, shit! Shit! Wow! Wow! Oh mein Gott. Alter, das war Balls Move von Trevor, aber anders. Plant the charge, blow the doors. Score's getting Bumm. Und? Ah, let's get rich, Mikey! Mikey. Ja, Mann, sei mir so schnell wie es geht. Merryweather fleet's here, bro. Gehen direkt in Rage-Modus. Ja, Mann. How am I gonna speed you up, man? And I wasn't looking over my shoulder for Merryweather guys. It might be easier. Putz. Ja, Mann. Oh, pass auf. Ja, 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 das ist nah. Da oben hocken die. Ja, okay, der fällt runter. Sonst noch wer? Ja, ja, es kommen immer mehr. Fallschirmspringer. We can't hang around here. Let's move it. Guys, it might be Ja, kennen wir? Crazy. Wir haben echt was gekriegt, wir haben echt gelootet. War da jetzt wirklich Gold drin? Alter, was ist das für eine heftige Aktion, Alter. Wow. We got boats on us. Ja, ich bin dran. Nature, you're right. It's a beautiful thing. Boah, Junge, als ob ich da getroffen hab. Schon wieder. Lol. Bam. Jetzt nochmal. Ey, ist ja sehr gut gegangen grad. Hey, Em, good thing you changed clothes. You couldn't have done this without that weird vest thing. Ja, jetzt ist eigentlich noch ganz gemütlich, oder? Oh. Chopper, right behind us. Coming down. Oh, die fangen richtig schnell zum Brennen an. You feeling alive? Juice pumping through your glands? My glands are just fine without the crashing trains, exploding helicopters, and sinking boats. Geil, Mann. Als ob wir damit davorkämen. Hä? Einfach auf so ein Sponti-Ding. Pull up just down the coast. Michael und Trevor, das ist wild. Whoa, man, you work hard for your living. Boil it down for me. How much you think you make per senseless killing, huh? Couple nickels? Times are tough. Have been since we put you in the ground. Hey, you had your savings. That I couldn't access because you blew the identities. You know, there was nothing for Brad's defense. Transport's taken care of. Ron's dependable, you see. Ja, okay, stimmt eigentlich. Die sind an nix mehr rangekommen, weil Michael dann im Zeugenschutzprogramm war, aber im, wie sagt man, inoffiziellen. His and hers, huh? Because of your independent spirit. Hey, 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 hey! Hey, before you go, show me the loot. All right. Der Loot. Lol. Perfect. Es war klar. For fucking what? For squaring things with that Mexican psycho. We give him this, and you end your relationship with that little lady. Maybe we won't be dead men in Los Santos. I don't fucking see that Silicon City again, it'll be too soon. But this is my job, not your call to make. Nah, nah, your job fucked things up with the Mexican to begin with. My job, my score, get your own! Wait, you give me that case, I'll give you something bigger. Oh Mann, ey, das ist schon wieder echt dumm. Union Depository. Fuck off. Can't be done. I never said impossible. Just very difficult. Verging suicidal? That a line you're afraid to cross? Come on, T. You remember the dreams? Couple kids pulling jobs, the big one. I know it sounded crazy back then, huh? Das große Ding. But hey, you and me together again. Foreshadowing. With Lester and Franklin on board, we can do this thing, T. This ain't no dream no more. Yeah. You keep the case. Fuck me. Okay, hey! All right. Here. Keep that silly fucking thing. And you can keep Patricia as well, all right? Because I respect that lady and I ain't gonna hold her back. Thank you. Just remember, I'm gonna be keeping my eye on you every inch of the way, all right? Of course. And if that bastard fucking cheats on her one more time, I don't know what I'm gonna do. You know, Trevor, we both know you're not the marrying kind. But hey, it's great to be back in business, huh? Ja, ist schon great. Bring it on. The big one! The big one! The big one. Oh, Leute. The big one. Hey, ich kann nur sagen, Foreshadowing hat uns jetzt natürlich wirklich sehr weit gebracht, diese Aktion. Ist wichtig für die Story. Jetzt bereiten die anscheinend das große Ding vor. Hello? Townley's on the line too. Hey, Trev. All right. I need your whole crew over at Cape Catfish. We're moving on the chemical weapons plant. Nah, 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 nah. I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff. Get back to Los Santos. Just give me a week. We got the equipment with your Paleto money. The gangbanger's already on the way. The window's open, my friend, and you are jumping out of it. Shit. Shit. Los Santos ain't going anywhere, bud. Wenn's eich gfallen hat, gern e Bewertung dalassen. Die nächste Folge findts ihr in der Endcard, sobald sie online is. Und bis zum nächsten Mal.